Beloan kending napi ndeq tempuh? Ah. Putih bulu napi ndeq tempuh? Lalu gigi napi ndeq tempuh? Beleq ape ndeq tempuh? Weh, moh beleq bale binyoq. Laeq jaq kenyeke saq masih beraye jaq tekene beraye tiane run awak ke base mbe kita anti. Iye no tie molah. Iye solah tie jaq awak subur sementie. Leman merariq bejari-jari waden. Merun karung guni tukul ruen ni. Bahasa paling luar biasa sin beleq adalah napi? Angen teniki mati, ndaraq takut karapan Deside Allah Ta'ala padahal masih irup. Teranget ngaji itu musibah yang sangat luar biasa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mati perasaan, musibah luar biasa. Bedoe selakian ndaraq angen merungun, musibah luar biasa. Kemben, lamun samut maksud musibah, misalkan bedoe manok lemaq aru mut boyan karing karung doang masih. Mun mule net, din mungkin ya telang. Itu. Iye mut paran musibah jangke-jangke lalot malik rombok. Lalot tujuk tukang duhung, tukang tenung lah itu ni. Pak, sampai telang bian ni maka-maka tewayaq leq sador. Ane. Oh, ni ruen anu, ni ruen telor daye lain ni. Ye nine, Pak, sampai ke oh telor ipin. Masa ne pade ruen antare neq sampai kance neq manusie. Wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasrihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Senentan man dewek yaq mulaian pada harun pengiringan bian-bian mangkin niki. Melanjutkan sambung tadaharun pengiringan majelis ilmu saq sampun-sampun liwat. Denaq iaq cocok, nenten tiaq pantes badeq kiaq bebase kene lantaran ujan apa tiaq ndeq tao ngaji nggih, karena ie mut tunas. Laguq saq aran jari manusie, noq keluiq kalimat sugul. Enteh kepanas. Enteh tekus. Enteh rintis deh. Ujak macem. Nikilah. Sehingga ya sareng-sareng juluq memuja-memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur, bertampiasih atas napi pun karunia, nikmat, anugerah Deside Allah Ta'ala. Allah Ta'ala pemesang cokor, pemesang tadaharun lengkaq ajung terau ujuk taoq saq sanget sin mulie. Ie paicen Allah Ta'ala saq nyanter lube isin beleq. Ketika Allah Ta'ala bukaqan ati pekayunan kemiliq, melet, ade. Kayun, mudah-mudahan saq tekican demen hadiri majelis ilmu. Bu, kire-kire peleqen silaq. Berembe kire-kire andin pelungguh sami tebukaqan pekayunan, kemeleq, kemelet, ojok kepeng atau ojok ilmu? Due-due. Oh. Saq bejawab kene due-due mustahil, ya ini due angen dalem sekeq ati. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. Allah Ta'ala nenten wah pinaq, nenten wah koloqan. Due angen, due ati leq sopoq manusie. Nah. Andai naq bejawab kene ilmu baruq, misalkan badeq-badeq jaq ini tetu, ini ndeq lueq ah. Mangkin niki contohan. Niki taoq ngaji, muq araq pembagian kepeng 500.000 dalam waktu bersamaan. Lamun tuah ngaji ndeq mauq kepeng, lamun tuah bait kepeng ndeq mauq ngaji. Embe yang peleq? Nah, itu kan. Baruq jaq yakin kene. Baruq niki contoh 500.000. Berembe lamun naq 500 jute, waduh. Baruq 500.000. Sehingga Nabi, ie saq mensyukuri bian-bian mangkin niki Allah Ta'ala bukaq angen pekayunan mele ngaji. Ie sulit niki. Lamun hanya sekedar tiang tebukaqan angen pekayunan mele ojok kepeng, ndeq teman yaq paran diriq ie solah ie baik. Kembeqn, ampure. Elen nyeleng batun maten kanak, elen mulai tebukaqan angen tepeng-tepeng diriqn. Betul nggak? Bedait kance aman ending kepeng. Bedait kance aman, amaq ending kepeng. Inaq ending kepeng. Bedait kance tatin, bedait kance papun, papuq ending kepeng. Padahal papun wah seteruk wah kantong nguit, masih taun masih ending nginin kepeng. Silaq. An sampai-sampai kapan liwat masih. Kapan ending kepeng uni? Ie mpuk matur baruq, coba yaq bandingan. Lamun hanya sekedar ati angen pekayunan niki ye tebukaqan hobi mele kayun jok kepeng, ndeq neman ie paicen Allah Ta'ala saq solah niki. Kembeqn? Selapuq tekican tebukaq angen ojok ke, laguq lamun ojok agame, ojok ilmu, terpilih manusie niki ie tekican siq Allah Ta'ala. Muq mudah-mudahan dewek pelungguh sami adalah orang-orang yang terpilih. Muq dengan-dengan saq terpilih niki lemaq ie jari isin surge, ndeq nape dengan ure-ure tame surge. Atau ure-ure irup tame surge, ndaq, orang-orang terpilih teteok juluq baru lolos. Nggih. Nggih, nggih. Nggih. Pire umur deside nani? Pire umur de? Oh, 6 taun. Oke. Nggih, dawek. Ya, sareng-sareng bace Fatihah. Allah Ta'ala icanin dewek pelungguh sami kemeleq, kemelet. Mudah-mudahan tekican nikmat ngaji tuntut ilmu. Ala hadhihi niyah bisirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim. Panas niki Bapak niki dalem kembeq. Bareh. Dah. Nggih. Ngiring. Dah. Sayan bian ngiring. Sekedua kali ndaweg solawat ma'as salam. Basa ulama meniki, al istighfaru bimanzilatil ghusli, basen beliau. Istighfar, bacaan astaghfirullahalazim, bimanzilatil ghusli, pada maraq kedudukan mandi. Kira-kira seletak-letak lamun girang mandi jaq, insya Allah. Ndeq perlu putih ampuq. Lamun tuah bersih. Lamun kuat mandi. Maraq menikelah dosa lamun kuat tepandi, lamun tepat istighfar, insya Allah. Nyeremut-remut ya istighfar, ya astagfirullahaladzim, astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim gitu loh. Kemben, al istighfaru bimanzilatil ghusli. Istighfar nike pada maraq kedudukan dengan mandi, dengan mesirap. Ibu-ibu pir kali mandi sejelo? Ndeqn bau tetung, berarti tekus berarti. Itu kan. Alhamdulillah. Bapak naraq aiq. Mandi, di mana anu sekediq nguit-nguit tekus mandi. Lemaq di mana lueq asin bayah aiq ngerumun. Lueq sing bayah aiq. Laguq awak ke maraq belik. Sila. Al istighfaru bimanzilatil ghusli. Istighfar nike pada maraq kedudukan mandi. Yang penting kuat-kuat istighfar. Kemudian, wassalatu bimanzilatit tibi. Salawat pada maraq kedudukan parfum atau minyak sengeh. Gitu. Pada maraq kedudukan parfum atau minyak sengeh. Lamun salawat tepaos tebaca, pada maraq dengan beparfum minyak sengeh. Sehingga napi, faman kana katsiral qalb, faman kana katsiradz dzunubi, fal afdalu al istighfaru lahu. Sai jaq juaq saq lueq dosa banden, maka paling afdal manusia nike kadin lueq-lueq tan paos istighfar. Model pelungguh sami no kebun salaq, kebun dosa. Deh. Oke. Lueq istighfar. Tahu ndak baca istighfar sih dah? Cobaan. Nggih. Coba, coba, astagfirullahalazim. Teduh hal lain ke belasing. Ah, iya wah nike baun, baun. Nggih, baun. Jadi, daweg ngiring. Sambil-sambil semelinggih kuatan istighfar ibarat mandi. Astagfirullahalazim, astagfirullah. Kemudian Nabi, wa illa fassalatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam al afdalu lahu. Lamun kira-kira manusia niki kurangan dosa banden, maka salawatlah yang paling afdal. Laguq daya pelungguh sami, pantoken dua-dua, mbet istighfar, mbet bersolat. Makin kiat berselawat, ngiring, maraq meniki ruan caca, maraq niki ruan at kenen musim taut, musim balit. At kenen musim balit, anu musim taun. Niki lah adalah Allah Taala doang saq kanggo japen maraq meniki. Daya pelungguh sami, mudah-mudahan saq dendeq bae tekican-kican, begesek-gesek, kangen tak ngerumun kena sok tau. Wikan maran sok tau, sok tau paling taut ngatur, paling taut bejap lah. Ande-ande nak ujan, Allah Taala bepaica dengan ilmunya Allah, wan tak wikan si Allah Taala mbe paling paut, mbe paling cocok, mbe paling pas. Yang pun netet kanggo kena lamun-lamun niki. Lamun nak panas jaq. Oh, lamun dia anu jaq, lamun dia anu ndak boleh. Terima saja. Ye saq apa saq nunas keharapan di sida Allah Taala kade saq tekican angen niki ngulu. Tekican angen niki tenang, angen niki dalam kondisi ndeq njeq sebut dengan istilah adalah hati yang mutmainnah, hati yang tenang. Nggih, makin niki berselawat. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك. Alhamdulillah. Bu, sehat nggih? Wan sairup tadah ruan dowong malik ketrepot ya umen. Selapuq nike adalah ibadah. Dendeq mele molah eleq dunia niki karena selapuq nike adalah untuk ibadah. Dendeq kelalah, dendeq sampai terhalang, yaq runguq raos akhirat, gara-gara pegawean isi taq yaq ndeq tau gawe akhirat. Lamun tiaq turutan diriq kena repot jaq sampai tiaq mati, sampai tiaq ninggal, tetep tiaq repot. Yat kena repot, misalkan isi bangket sampai kapan pun, den ini engkah mele tegawe bangket nike. Pendaqem tambahan malik kem dowong. Ninggasem dowong malik ke momen, malik ke macem, dateng kedit menjaga, repot itu. Selesai nike membetalatan malik sampai kapan pun. Sehingga napi, "I'mal li dunyaka biqadri muqamika fiha." Wahai jamaah keluarga saq araq leq Tengilis dan sekitarnya, dawek silaq pete boyaq sangu dunia, maraq kelaeq miaq pade momot, maraq kelaeq miaq pade melinggih leq dunia. Yen tetemandika siq baginda Nabi, maraq kelaeq yaq irup, maraq kelaeq yaq melinggih leq atas dunia niki. Nah, dalam bahasa nat mangkin niki, masih sambung pembahasan saq eleq minggu saq julu. Alangkah sungguh luar biasa tadah ruen karye pegawean rutinitas. Saini tiaq boyaq pete batur, yaq lalo ziarah, yaq lalo saling kunjungi. Mangkin niki wantaq agak terhalang, tatau saling boyaq karena jalan HP, ye jalan pade saling pete. Sekedar nike. Yang pun syukur kearapan disede Allah Taala masih nait niki taun pelampaq diriq. Mu ande tiaq tetulung. Yaq tetupung, tepetuis, entah tiaq tau berembe yaq keberat idap irup niki. Masih tau pesuap diriq. Ande-ande no engkah yaq tau ngangkat, mu yaq harapan dengan, mu lapah. Yaq empuh manusia, keluarga jari, ndeq bedoe, ndeq naraq sai-sai peduli, yaq berembe yaq idap rase silaq. Yang pun saq mumpung tekican siq Allah Taala tau, apa itu, tau ngeruit ngerusi maraq sekali base kasar nie. Becatan bae dawek syukur cemoh kadu kabeh. Dendeq sewat taq guyang ganting tai peneq ampun tiaq melet turut batur. Peneq ni si sebur tain, baru milih lampaq ngaji. Kemelet aku ni. Termasuk daripada Nabi. Andem yaq lumbar, andem yaq pete ziarahin, pete boyaq batur. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ngendika beliau, "Man zara akhahul muslima falahu bi kulli khutwatin hatta yarji'a itqu raqabatin." Jamaah laki, jamaah bini senamian. Sai jaq juaq pengendikan Nabi saq lumbar pete boyaq, ziarahi, kunjungi semeton jari yang muslim. Dendeq bae yaq dasari nisiq kepentingan, keperluan lamun te ziarahi batur. Coba-coba amalan. Dendeq papas yaq araq kepentingan bae. Enggaq-enggaq mut pejulu kepentingan niki ampun saq lumbar, ampun saq lalo pete batur. Nabi ngendika sai jaq juaq. Yaq laki, yaq bini. Tentu lamun jari senina, lamun jari sebinian, lumbar ziarah harus dengan seizin selaki, selaki. Dendeq ie doang amalan lalu ngeleneng, maka-maka doang tekopek terus. Kembe, oh, kalau amalan ilmu ketunin aneh. Lamun araq, nggih, lamun araq hamaraq-maraq menika, coba, terutama jamaah laki ngiring. Lumbar lalu pete boyaq semeton jari muslim. Falahu bi kulli khutwatin hatta yarji'a itqu raqabatin. Koleq ojok dengan saq maraq meniki, elin mulai berangkat setiap lengkaqan sampai noleq. Andai tiaq lumbar misalkan ziarah 1000 lengkaq, 1000 lengkaq niki sampai mantuk, sampai uleq. Setiap lengkaq niki pahalen pade maraq dengan pemerdeka sekeq budak. Itu hebat itu. Maka amalan-amalan pengelingsir sejulu luar biasa. Saling pete, saling boyaq itu. Laguq ketepikan juluq angen ojok dunia. Sai kene yaq lumbar, yaq kene singgaq kepeng, bareh juluq. Ziarah juluq. Laguq ndeq tao yaq bekelampaq lamun ndeq ie motivasi, lamun ndeq ie motivasi ndeq ie angen. Dewek pelungguh sami irup kadu agame, kade saq beruntung gamaq beagame. Berembe te beruntung beagame, kade saq amalan. Dasarnya adalah keilmuan. Lengkaq saq mulai berangkat sampai mantuk, ande naq satak lengkaq, bahkan mungkin ande naq ribuan lengkaq, sampai mantuk, sampai tulak jok gedeng, sekeq lengkaq pade maraq pahalen dengan pemerdeka budak satu. Saran budak niki adalah manusia. Manusia, ie teparan aran budak tawanan perang. Mbe te tiada dait mangkin kemahalan manusia. Sedangkan ndeq beli mbe nu kemahalan. Deman surat seangan kemahalan. Deman macam-macam, kaling hak budak yang ndeq mahal. Ie jalan pete-pete ni ibu-ibu lemaq lah itu. Ziarah kance batur, silaturahim, kah niatan saq lain-lain. Yalah, lu ngupi maiq jok beli nanuq ni, batal ni si uni hak lu ngupi no, burung mauq pemerdeka budak itu. Wa yuhattu anhu biha alfu sayyi'atin. Setiap lengkaq saq ngangkat, 1000 dose hancur lebur. 1000 dose hancur setiap lengkaq. Laguq kade niat lillahi ta'ala. Matur dewek sebaruq, ketepian dan joloq. Angen-angen pekayunan. Ya ampun, di majelis saq uiq kan jamaah laki senamian, ande tiaq tetundang zikir, engkah bae yaq sampai dalam pekayunan niki, yaq sampai penggintar wan sesatuan. Kembe ipin bale wan tapikiran, wah, dendeq tangan, ie jadi penyedaq nike. Deme tetundang roh, deme ni bekelur bian-bian. Aneh amaq kembe bekelur, ya kalau roh bareh ya. Padahal wong tak magrib, wong tak ngerok-ngerok. Kepeng. Sampai mangkin toaq-toaq maniki pun masih niki tebuka angen mele demen. Nggih. Bu. Ande-ande ke bim bangket pada sehektar, wang kam to gawe. Yang baitan. Oh, baitan. Hah? Sehingga itu nak, oh, baitan mubasir tu ni. Ndeq tao kena mubazir, mubasir itu ni. Ande-ande pelungguh sami wang kam tao daharin, wang kam tao kelur jangan. Ye bagi mangkin pada 10 kilo, bait apa ndeq? No. Memang itulah hebatnya itu. Padahal wang kah tao ye daharin, wang kah tao ye kelur, acolet tenang jadi penyakit, laguq isiq rakus to juk dunia, bait. Itu dia. Sehingga ie nyeken tunas, mudah-mudahan saq jamaq tekican angen pekayunan jok akhirat. Ie entan niniq gamaq. Ndeq enja ie keluweq mana-mana niniq gamaq. Demen ndeqman magrib, wataq angenan diriq, tiaq lumbar berjamaah. Mamaq nike, Pak. Ndeq saq ileq asar, ileq bomot di masjid, demen dateng magrib, mepanggal, metulik. Ya, kembe molek bapaqan, kepanggal kire oneq di masjid. Papah-papahan saq ie. Ibarat dengan saq lolo roah, ileq ngandik, mbin ngandik, mbin ngemi, makan dengan kelaq kanduq jangan, menulik sakit. Daweg, ngiring. Abu Yahya Al-Warraq. Bebase beliau, coba yaq tembeqan mangkin sekediq jemaah senamian. Al-masaibu arba'atun, basen beliau. Abu Yahya Al-Warraq bebase bahwa musibah niki keluweqan araq empat, basen beliau. Coba sebutan sekeq. Napi memparan musibah? Mate. Oke, jemaah laki sambung nomor 2. Ner kepeng, bagus. Nomor 3, coba sambung. Beseang. Oke. Nomor 4, merariq. Merariq. Empat, nggih. Coba mangkin niki yat pitu, yat boyaq. Apakah tame ndeq? Eleq jawaban pelungguh sami senamian bahwa musibah. Musibah saq mun maksudan isiq Abu Yahya Al-Warraq niki tame ndeq? Yat bebaos ataupun yat bejawab misalkan musibah mate. Ie mut paran musibah paling meleq, ndeq ie. Wah mulie dengan irup. Irup mate pasangan. Bejodoh, beseang pasangan. Musibah. Mule ndeq ie, wah mulie dengan irup. Jeleng daraq kepeng. Jeleng. Pasangan nie sugih. Wah, bedoe wiq. Jeleng. Wah, mulie pasangan nie. Sungkan penyungkan, masya Allah, luar biase daq. Wah, mulie pasangan nie kembe. Sunnatul hayat unin teparan. Sehingga napi, laisa a'zamul masaibi masaibal hayatid dunya bal huwa sunnatul hayati. Jamaah keluarga Tengilis, ndeq ie musibah saq memparan hebat, memparan ni paling oke nike lah musibah-musibah maraq menike, musibah mate. Maraq araq kene musibah beseang, araq kene musibah naraq kepeng, araq kene macam kembe. Bal huwa sunnatul hayati, wah mule yen tendengan irup. Makin bedoe lemaq aru nenten bedoe, iya. Makin sehat lemaq aru sakit, iya. Makin akad nikah lemaq aru beseang, wah ie pasangan ie. Makin barang lemaq bekelin, wah mule pasangan, bal huwa sunnatul hayati, wah mule yen tan kelampang dengan irup. Wa a'zamul masaibi an yamutul khaufu anillahi ala qalbika wa anta ala qayyidil hayati. Musibah saq paling luar biase sin beleq adalah napi? Angen teniki mate, ndaraq takut karapan Deside Allah Taala padahal masih irup. Ndaraq angen ngaji, itu musibah yang sangat luar biasa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, mati perasaan, musibah luar biasa. Bedoe selakian di naraq angen merunguq, musibah luar biasa. Kemben, lamun saq mauq maksud musibah, misalkan bedoet manok lemaq aru mut boyan karing karungan doang masih. Mun mule net, din mungkin ya telang. Itu. Iye mut paran musibah jangke-jangke lalot malik rombon. Lalot tujuk tukang duhung, tukang tenung lain teni. Pak, sampi telang bian ni maka-maka tewayaq leq sador. Aneh. Nao ni ruen anu, ni ruen telor daye lain ni. Ye nine, Pak, sampi ke, oh, telor epin. Masa ne pade ruen antare neq sampi kance neq manusie. Bedoe bije jari mangkin lemaq lat tebait, wah mule ie enten dengan tetitipin. Napi jaq juaq niki adalah napi? Penitip, titipan. Sehingga napi? Coba ya gali sekediq. Musibah menurut Abu Yahya Al-Warraq niki araq empat keluwean basen beliau. Ternyata bahwa yang menduduki peringkat ataupun yang menduduki taoq pertame dari musibah nike napi? Pertame adalah fautut takbiratil ula, ndeq mauq takbir pertame kance imam adalah musibah saq nyater lube sin beleq. Itu musibah yang dimaksud. Apakah iye, apakah baun ya tame jok angen tamaran meniki ndeq mauq takbir pertame kance imam? Apakah yang dateng ndeq perasaan bahwa itu musibah? Ndeq bau. Musibah tingkat pertame adalah fautut takbiratil ula, adalah gagal, adalah luput daripada takbir pertame, adalah musibah saq paling nomor sekian. Allahu Akbar. Mun jari makmum, Allahu Akbar. Basen ulama, lebih solah daripada 1000 kali haji, 1000 kali umroh manusie seleq muri baru. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iye ndeq mauq. Sedangkan sekali doang dia mau berangkat haji, la ilaha illallah. Kabar. Lile malu, warwah wiaq lampaq umroh, ternyata burung, semel-semel sugul bali. Kemben, padahal nasib niki Allah Taala bejap, iye mut pinaq jari angan kelilean, kemaluan. Keneq de warwah. Roah nike sedekah, berangkat adalah nasib. Nih, jamaah keluarga senamian, ndeq mauq bareng takbir pertame jari kance imam, musibah nomor sekeq. Lamun akhirat tet rugi, nenten araq baun qadha, nenten araq baun ulangan. Laguq ande naq ini musibah dunie mangkin, misalkan jamaah laki, misalkan tebilin ninggal isiq sebinian, insya Allah lamun araq jodoh lemaq lat, mauq malik. Mauq begentiq. Mu ini endah saq bau solah. Oh. Oh, jelas. Sekan masih dengan mame masih ye mikir, unin doang, laguq lamun wah tebilin jangan betaunan masih mikir. Terus, be teko boyaq sama araq pedari tu ni. Nah, embe nan mai tamat pedari, sekali tecetak menurun. Kebah-kebah irung setoeq nunggaan ruen sekeq. Gitu. Ngiring. Napi jaq juaq lamun musibah dunie niki kan araq bun peten. Kene diriq misalkan sakit musibah dunie paling hebat, insya Allah boyaq dokter, boyaq syarat manike. Yet kene misalkan kehilangan, yem tegenti siq Allah Taala. Laguq lamun kati Allahu Akbar, ndeq mauq takbir pertame bareng kance imam, meniki adalah musibah saq ndeq naraq baun qadhaan malik. Baru asar toq ndeq mauq berjamaah, ndeq bau tekadaq bareh pahale ojok magrib. Magrib sebareh luput, ndeq bau ojok isya, yang pun dawek ngiring. Ngiring. Ndeq bau lime, empat. Empat waktu. Ndeq bau empat, telu kali. Ndeq bau telu kali. Ndeq bau due kali. Ndeq bau sekali. Nyengkali. Allahu Akbar. Unin imam, makmum kena Allahu Akbar. 1000 kali haji, 1000 kali umroh. Kesolah, kebagus. Apakah araq ndeq manusia merasa rugi lamun maraq meniki? Ndeqman. Ye ampun saq selalu hadiri majelis ilmu, melinggih leq majelis ilmu, kade saq tebukaan angen kade naraq mengengen perangen akhirat saq lemaq. Ndeq naraq dengan atau tadahan, tetu lau kembeq ndeq naraq dengan tadahan diriq. Berbeda pendapat para ahli mufassirin tentang masalah niki. Embe engkah temauq misalkan lambat, baru terauh, baru dateng, ternyata wah kamat mudait. Tetanti siq pengulu ndaraq runa pengintan-gintan, kamat wah aneh ngene kan. Allahu Akbar, Allah. Kekarun-karun. Tuni tu dua helen nyurat nyai. Paling renceng anjak makmum nine. Kembeq nang ngecek-ngecek lalu. Jamaah bini makmum nine sekatan ngebang. Ilin nie ngebang. Ya Allah. Kasekatan ngebang ite gama main unin te. Eh, ndeq ne maraq unin manok neng kukung unin tu. Eh, gama. Sekatan tekamatan milin nie. Kembeq ndeq naraq baiq bedoe naq kesabaran mane-mane sekediq gah. Muah ndeq naq kanggo-kanggo ngebang jaq jemaah laki ndeq mauq. Nie doang lebih baiq teselapuq. Sekatan dateng wali nikahan nie mirip menikah. Aku gamaq kanggo untuk maitu ni. Ngiring. Berembe kire-kire, ande tiaq rauh, ande tiaq hadir, misalkan lumbar berjamaah, wah taq kamat, apakah terekeng tendeq mauq takbir pertame? Wa fassara ba'duhum, sebagian daripada ulama-ulama mufassirin bebase, terekeng mauq takbir pertame kance imam, ila ayyabda'al qira'ata, sampai mulai imam bace Petihe kahan. Menurut sebagian besar pada ahli mufassirin saq pertame. Amun masih baca terus, terus, dateng ngedeq muri. Anamar. Dek. Deneman balai bace, terekeng mauq takbir pertame, walaupun jaq ndeq takbir langsung selesai. Kalau mun wah ngaji, jande nyerepek kaq lumbar-lumbar no. Mengebang, misalkan qomat kan, menengan wah slow. Slow. Alaikum bis sakinati wal waqar. Eh, jamaah keluarga tengilis balik Nabi, tetep kelampan lamun yaq lumbar solat, lamun maq lumbar berjamaah, sakinah, tenang, wal waqar, berwibawa, tadah ruen lengkaq ajung, dendeq maraq ruen dengan, gupuh nyerepek-repek maraq ruen dengan, lalu paleq dagang kangkung. Tetep wah lampaq, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tetep tanda anget ading. Kembeqen, entah saq belengkaq ading pahalen beleq. Dendeq nyerepek laun kedesor. Nyerepek-repek, ih, bocer-bocer, ih. Ading angke be ape? Oh, kamu dong Melayu, ih. Maka-maka mun kedesor, eleq nike lengkah tau taek ojok masjid kembeqen beselekot tolang nain. Bangge idapen becerite, napi rin becerite, alhamdulillah, naik keni pekor karena Allah, lalu ibadah tu ni. Ngiring. Niki. Jadi, lamun ndeqman mulai Bismillahirrahmanirrahim. Lamun ndeqman mulai maniki dateng Allahu Akbar, terekenget mauq takbir pertamen basen sebagian ahli mufassir yang pertama. Pun dendeq nyerepak lalu, selo. Oh, dendeq selo tiga alai lapaq-lapaq jolo. Mbe jaq lumbar, Bapak. Lalu sembahyang berjamaah, kembe jok daye, selo. Makan taek mu, Allahumma antas salam wa minkas salam, ingat di masjid. Sebagian ahli mufassirin saq kedue, minum dulu. Alhamdulillah. Rabbil. Ar-Rahmanir Rahim. Basen sebagian daripada ahli mufasir saq kedue adalah napi? Ila ayyafrugha minal qiraati, sampai selesai imam baca Fatihah. Yang tahan. Berarti andai tiaq kemudian rauh, kemudian datang, masih neleq iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Datang. Allahu Akbar. Mauq takbir pertama menurut pendapat saq kedue. Ihdinas siratal mustaqim. Datang Allah, masih mauq takbir pertama. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Datang Allah, masih mauq. Waladdallin. Amin. Datang tengek-tengek. Allah, luput. Lo? Itu. Laguq saq paling muktamad adalah pendapat pertama bahwa sampai mulai imam baca Fatihah. Lamun ndeq pulih, ndeq mauq jok masjid, santren. Ndeq jait santren, ndeq majelis-majelis taklim boleh. Ndeq araq leq nike leq gedeng. Ndeq araq leq gedeng, tire das. Ndeq araq leq das kubur. Hai berjamaah ke kubur batur. Wah, tutu. Ya ampun, musibah cocok niat taman ojok musibah saq nomor sopoq isiq Abu Yahya Al-Warraq kembeqen, karena memang luar biasa tadah ruen pahala, karena akhirat nenten araq baun qadha atau baun qada. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Bukankah akhirat untuk Muhammad lebih utama dan itulah yang harus diutamakan. Dewek pelungguh sami, iye mule entan bedoe angen. Niki, baru 5.30. Pada jam 6 lebih, jam 6 kurang 20. Ya. Niki araq satu kisah, satu pengalaman. Hamid Al-Lafafi, seorang ahli tasawuf, sufi beliau. Arada dhahaba ilal jum'ati. Manusia niki, Hamid Al-Lafaf niki yang lumbar bejumat. Kenyeken saya lumbar, kenyeken saya rauh bejumat. Faqadallah himaruhu. Kelemaq-lemaq, karing yaq lampaq bejumat, jelo Jumat nike hemarnya beliau. Hemar niki bahasa Arab. Amun bahasa tiang pelungguh sami keledai. Jaran dendeq. Keledai. Iye lamun bau leq gawah kanggo tekelor, laguq lamun tetanyam, haram hukumnya. Itu keledai itu. Nah, karing yaq lampaq bejumat, hemar entelah. Beh ente lain ngangaq-ngangaq hemar niki. Kemudian, wadaqiquhu fit tahun. Cara budaya dengan bat, eleq Arab dan sekitarnya nike dengan mame ye lalo nepung. Nie jauq tepung, mun lalo giling, mun lalo ojok tukang giling tepung. Wa dakhala naubata saqi ardihi. Beduin kebun, beduin bangket Hamid Al-Lafafi niki napi? Mu yang tame giliran yaq belabuh. Telu masalah mun hadapi. Hemar beh ente lain begirasa. Kedue, tepung saq mun adeq eleq tukang tepung niki wah wayen yaq tepinaq jari ruti siq sebiniqan ndeqman bait. Ketelu, wantaq wayen yaq belabuh nie gepe gantian giliran. Berembe entan. Badeq-badeq ke lamun dewek pelungguh sami jendeq bejumat isiq tamai bangket. Niki pengalaman Hamid Al-Lafafi. Fatafakkara fi nafsihi wa qal. Ia pun berpikir ojok diriqn niki Hamid Lafaf napi basen, "In dhahabtu ila jum'ati fatatni hadhil a'malu." Lamun kiaq lalo bejumat nani basen beliau, ndeq naraq ia gaweq pegawean saq telu ni nani. Hemar kian telah, tepung ian madiq kari-ari, kemudian bangket den bau iaq belabuh ian kering bangket padahal waye taq nowong waye betaleta. Mikir. Tsumma qala, ia pun bebase, "Amalul akhirati aula." Basen beliau dalam angen, dalam atin, amal akhirat lebih utama. Nah, itu. Pegawean akhirat lebih utama, lebih mule ie saq mule iaq tepuruq, wah mule ie iaq mule tegaweq. Angkaq apik jamaah bini. Ndeq tao maraq meniki tata amalan mana-mana, enggaq malah muluah ngebang, ndeq sibuk isiq lain-lain. Iaq sibuk isiq kandoq kelaq, iaq sibuk isiq ngobrol-ngobrol, iaq sibuk isiq momot, dawek ngiring. Amalul akhirati aula, basen beliau. Amal akhirat lebih solah, lebih utama, malik-malik ie saq memang prioritas, basen Hamid Al-Lafafi. Fadzahaba ilal jum'ah, langsung terus lampaq bejumat. Ndeqn wah pikiran hemar, neten wah pikiran tepungan, neten wah pikiran giliran, iaq belabuh lampaq lillahi ta'ala. Ternyata bahwa Nabi, falamma raja'a wajada ardahu qad suqiyat. Demen wah tulak bejumat, demen wah mantuk bejumat Hamid Al-Lafafi niki napi yang terjadi? Qad wajada ardahu qad suqiyat. Mun dait tanaq bangket wah penuh isiq aiq. Aneh. Alhamdulillah. Mun dait bangket, mun dait tanaq wah penuh isiq aiq, wah belabuh. Wa himaruhu fil istibli. Mun dait hemar niku pelantok taoqne, wah taq betali leq bare taoqn hemar niku. Padahal anu telang hemar niki oneq. Beluan kending napi nen tempuh? Ah. Poteq bulut ape nen tempuh? Lalo gigi nape nen tempuh? Beleq ape nen tempuh? Weh, moh beleq binyoq. Laeq jaq kenyeke saq masih beraye jaq tekene beraye aneh run awak ke masih dikita anti ie no tie molah. Ie solah tie jaq awak subur samenti. Leq menoh merariq mejari-jari waden. Merun karung guni tukul ruen ni. Ngiring. Oleq-oleq mantuk-mantuk bejumat, wah telu haq baruq-baruq, wah taq kembali maraq bengan. Bebase ojok sebiniqan niki, "Dinda sayang, berembe tadah naq nini?" "Ammal himaru qad sami'tu qur'al babi faharajtu fa idzal himaru ya'du wal asadu khalfah." Maraq meniki cerite, wahai kanda sayang. Maraq niki cerite, hemar saq niki jaq. Hemar saq telang oneq jaq. Baruq muk dengah maraq unin dengan ketuk lawang leq duah. Tuk, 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 unin. Maka-maka bukaq lawang, ternyate hemar niki wah nganjeng. Langsung entame ojok dalem. Seiring nileq murin adalah singe ie ato ngenoliq. Masuk akal nggak? Masuk akal nggak? Ia pun lamun pejuluq akhirat, gampang urusan yang lain. Niki pelajarannya luar biasa. Yang di luar nalar, luar akal manusia. Tadah ruen karunia paicen Allah Taala saq teicana. Singe atongan noliq, demen wah tebukaq lawang terus lalo tetaliq singe niki tulak telang. Itu satu, kanda. Kedua, wa amal ardu fa innal malasiqal li ardina arada saqya ardahu fanama fanfajaral ma'u fasaqi ardana. Masalah tanaq haq to bangket to kebun kakaq. Araq dengan saq napi, araq dengan saq besopoq entan bebangket, besopoq entan bekebun. Demen dateng doang giliran nike ketedeman manusia nike. Antu bih aiq nike bangket doang lain ne. Tepetedem siq Allah Taala. Mun ndeq bejumat nike, haq lalo napi aran nike, haq lalo belabuh nike. Mun demen dateng gantian ni mokur nanto, apa, mokur angosin. Sembahyang subuh timaq leq aiq taun masih ndeq sembahyang subuh, enggak merangenan, piran dateng giliran. Terus demen jam 11, bari bepan, kembe demen dateng waktu ni mun ketedeman tengah bangket. Muq lolos aiq nike juk bangket nie doang lain penuq selapuq. Berkat saq mati karapan di sisi Allah Taala. Terus, wa ammad daqiqu fa innahu kana li jarina daqiqun fit tahun. Masalah kaitannya dengan tepung niki jaq. Kan bedoe tetangge, tetangge niki ie lalo nepung, ojok saq taoq nepung. Demen wah uleq, maka-maka jauq anuq uleq, salaq mun jauq. Salaq mun jauq uleq tepung, ternyate neq ite. Fadafa'ahu lana, ie pelete atung ngang, dikah lalo bae tenie lete atung, karena salaq mun jauq. Farafa'a Hamidu ra'sahu ila sama wa qal. Demen maq nike mun angkat tandas senisiq Hamid Allah pap ke atas langit. Lampun bebase, "Ya Rabbi, qadaitu laka hajatan faqadaita li thalatha hajat." Ya Allah, ya Rabbi, kaji baruq mati sekali, pelungguh de kaji wah taq telu kali. Tolong bantu, ya Allah. Falakal hamdu, maka untukmu ya Allah segala pujian. Ya pun, lamun akhirat leq jaq berhitungan, jaq dendeq bae berhitungan. Kemben, saq lain-lain Allah Taala ya jaq. Ni mentimbang diri. Ngaji ndeq, ngaji ndeq, ngaji ndeq, ngaji ndeq. Oh, ndeq. Ya lalu berjamaah mikir jolo. Lalu ndeq, lalu ndeq, yan ujan ndeq ujan, yan guntur ndeq guntur, yan ndeq berekeng lalu. Tadah ruen pengalaman Hamid Al-Lafafi maraq semeniki adalah pelajaran yang sungguh sangat berharga ketika dewek pelungguh sami bau mampu melet kayun singkiri saq lain, saq lain-lain niki Allah Taala runguq selapuq. Watah sampun niki julu. Jam 5 lebih 43 menit. Nggih, lemaq Sabtu muri taoq sambung musibah saq pertame baruq sampun matur sekediq adalah ndeq mauq takbiratul ihram kance imam adalah ie musibah saq nomor sopoq. Muq musibah niki ndeqn putih lueq manusie paran musibah lamun yaq ndeq mauq gawean saq maraq meniki jaq. Lamun ndeq mauq kepeng BLT atau saq lain jaq, oh, musibah berat. Jaq nyalaq atene jaq. Atau ande naq murian nowo, liwat Bekasi hanye, kawe roncanya dia. Namanya rai, belek nowo. Terus memarah, dah, agat, tapi side jarum nowo. Syukur aku ya ndeq keman. Hei, Allah Taala wah atur jap selapuq. Mun paran dengan saq aru nowo aget, mesan paling julu nowo. Terusan beleq, terusan bebuaq, solah buaqan, sengaq saq barun, mesan paling julu nowo, 1000 entan entun kedit. Mbele nak mangan lainan enggak atau pari. Kemudian Nabi bawa tikus. 3-4 ribu tekaken lolo, lolo tekaken siq tikus, buaq tekaken isiq kedit agatan. Ie ampun dendeq bae kene aget A, aget B, aget C, syukuri napi semem alami mangkin Allah Taala lebih wikan. Dia ngoneq-ngoneq muni teq merampek leq aget cek murian. Ya Allah, wi jeng rumur rugi, kaku lacur, saq muri lalu, anu, mulai maq demen anu, untung murian aku jano, maq merempek tu ni. Engkah, ndeq ganggu. Jadi, jalani saja. Araq aiq gaweq, ndeq naraq tasbih, zikir, napi puruk manike. Iye entan dengan irup ampun tini awet muda. Ih, cerah ceria, glowing. Ni men tempelan doang lagu lu. Salah. Nggih, wantah sampun niki entah kia iring, semangat lagi. Ande ta masih begawean semangat, pelungguh sami ibu-ibu semangat, runguq bije jari, runguq selakian, runguq semame, semangat, mbeh ente engkah miaq pade saling inding, saling ngebing, semangat itu. Ande ta boleh begawe leq bangket, leq peken, semangat, laguq dendeq sampai siq semangat, lupa selain-lain. Oh, semangat, semangat tuh nih kan. Lantung neq batur mun karung siq semangat, lupa entan neen, itu bahaya juga, nggih. Ya, tutup dengan bacaan Fatihah, mudah-mudahan saq tekican sehat walafiat, selalu dalam kurnia rahmat ridho Deside Allah Taala. Ala hadhihi niyah, Al-Fatihah. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Nggih, ya tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.